Adonai v'simcha. Bo'u lefanav birnana. Ivdu et Adonai v'simcha. Bo'u lefanav birnana. Ki hamelech gadol Adonai. Ki hamelech gadol Adonai. Ki hamelech gadol Adonai. Ki hamelech gadol Adonai. Ivdu et Adonai v'simcha. Bo'u lefanav birnana. Ivdu et Adonai v'simcha. Bo'u lefanav birnana. Ki hamelech gadol Adonai. Ki hamelech gadol Adonai. Ki hamelech gadol Adonai. Ki hamelech gadol Adonai. Ivdu et Adonai v'simcha. Bo'u lefanav birnana. Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Good to see everyone inside the sanctuary, outside the sanctuary. We're open and it feels good. Ivdu et Adonai b'simcha. We worship God with joy, and we do so by lighting the candles. Does someone want to volunteer, perhaps? Steph and David this week? Okay. We resolved it. Good. Come on up, light the candles. Sure. Amen. Shabbat Shalom. Beautiful. Shabbat shalom. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotov v'tzivanu להדליק נר של שבת. Amen, amen. We begin Kabbalat Shabbat on page 12. We welcome Shabbat into our hearts. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו. נקדם פניו בתודה בזמירות נריע לו. לכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו. נקדם פניו בתודה בזמירות נריע לו.
אל גדול, אדוני, ומלך גדול, על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, בתועפות הרים לו. Lai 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 lai. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, לקבניו בתודה, בזמירות נריע לו. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא. Yamamai mai mamai, yamamai mai mamai, yamamai mai mamai mai mamai mai mamai, yamamai mai mamai, yamamai mai mamai, yamamai mai mamai mai mamai mai mamai. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלוא. יממי מי ממי, יממי מי ממי, יממי מי ממי מי ממי מי ממי, יממי מי ממי, יממי מי ממי, יממי מי ממי מי, מי מי מזמור לדוד עבור אדוני בני אלים, עבור אדוני כבוד ועוז, עבור אדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני להדרת קודש. קול אדוני על המים, אל הכבוד הרים אדוני המים, המים, המים רבים, המים, המים, המים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את הר זה הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון וציריון, כמו בן רמים, כמו בן רמים. קול אדוני חוצה להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. קול אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובקלו כולו מרכבות, כולו מרכבות, כולו מרכבות.
אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. את עמו, את עמו, את עמו ושלום. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו, עילם יוחד אדוני אחד ושמו אחד ושמו תפארת לתהילה. עליך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחר תחילה. עליך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי, אורי. שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה. עליך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה. תוך אמוני עם סגולה. בואי כלה, בואי כלה. עליך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לילה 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 עליך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. טוב
להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי אסור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור, כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידך הרני, הרני. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני. מה גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך, לי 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 לי, מה גדלו מעשיך, לי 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 לי, מאוד עמקו מחשבותיך. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank God for the weather, right? Oh, what a week. This warm weather sweeping through our streets and the promise of more vaccines flooding into the city. A thought occurred to me that I hadn't really considered, which is this. I started to really contemplate that this pandemic could end. All pandemics do, so why not this one? In fact, all painful things eventually come to an end. I hadn't really considered that for a very long time. The fear, the sorrow, the strife, and the stress of this painful pandemic could be nearing its final chapter. We're not there yet. The road ahead is not certain. Many of us are still suffering in one way or another. But nonetheless, I believe a time of healing will come in our not that distant future. So, how do we heal? Let's plan ahead. Let's think about it. There are lots of ways, of course. Moving on, reflecting on it, doing things we couldn't do, hugging loved ones, traveling, eating inside. It's all going to feel strange and new again. All steps towards healing. But tonight, I want to focus on 3 Jewish ideas about how to heal through what we are all doing right now, prayer, healing through prayer. It's not what we normally think about in Jewish context. We don't say, you're healed, but nonetheless, the idea is there. Idea 1, that is Jewish, how to heal through prayer, is to complain while praying, to yell out and let your anger be known. See? Jewish. There's so much to be angry about right now. About schooling being ripped away from our children, about salaries being slashed, about lives being lost. Prayer is a place to unleash it all, even if it's silently. Don't believe me? Ask Job. Because of some sort of celestial bet, Job loses his wealth and his health and his family. You think he's happy about it? No. He says, I will not speak with restraint. I will give voice to the anguish of my spirit.
I will complain in the bitterness of my soul. We, too, have often felt this year like we are in a bizarre and cruel cosmic game of life, and we have every right to be bitter. A path to healing is to name it. So say it out loud. Let God know how very angry we are. In the book of Samuel, the author cries out in pain after being displaced from his city and losing the entire infrastructure of his life. And he says this, I've been pouring out my heart before God. I have only been speaking all of this time about my great anguish and distress. And we can do that too. Prayer is not only for thank yous and gratitudes and rainbows. It can hold our anguish. God can handle it. Believe it. Second, this pandemic is beyond words. I actually cannot comprehend the vastness of the pandemic, and neither can you. We cannot grasp the pain it has caused. The volume of trauma is unimaginable. The number of deaths is unfathomable to our human minds. Many of us have felt stuck this year, overwhelmed, unable to make progress, whatever that used to mean. Unsure what to do with ourselves or how to do it. We do not know what to say about it. And there is a prayer for that. And that prayer is the Shema. Even before you understood that you were Jewish, you probably knew the words to the Shema. Before you knew about Jewish theology, Jewish political concerns, or even Jewish ideology, you knew the Shema. When we say it, we cover our eyes, we close our other senses out so that we can sort of meditate. A rabbi taught that throughout the entire realm of literature, there's no utterance to be found that can be compared in its intellectual and spiritual force than those 6 words that have become the battle cry of the Jewish people. On some levels, we don't exactly know what it means, but on a deeper level, we know it means everything. It's our mantra for saying what we cannot say. A decade or so ago, I served as a chaplain intern around the corner at the palliative care unit at NYU's Langone Medical Center. I saw terminal patients who suffered from all sorts of very sad maladies. Before I entered each room, I would say the Shema to myself. Chanting these ancient words assured my footing. They reminded me of the greatness of the world in order to what seemed like chaos. I can't fully articulate why I did that, but nonetheless, I did it, and it helped. It's a sort of spiritual sermon to the self. Sometimes our own words are just not enough to explain the world. There's so much that we cannot understand. Like a poem or a piece of music or a mantra, the Shema expresses for us what we can't articulate. So let's use it and let it be a path to healing. Third and final option, Mishaberach, of course, prayer for healing. When you add someone's name to that prayer, do you believe God will intervene and help that person? Or is it something else, maybe? I'm not sure. It connects our past. We invoke the patriarchs and the matriarchs, and it connects our present. We put names of real loved ones that we wish for healing for real. Tonight, I close with my prayer for all of you. Mishaberach avotinu ve'imotinu, Avraham, Yitzhak, ve'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, ve'Leah, hu yivarech et hacholim. May the Holy One, blessed be God, have mercy on all living people. May God grant us healing, healing for our families, departure from our sadnesses, safety for our bodies. May this period of sadness and sorrow end, and may a new day of community, closeness, and joy come into our lives. Ken Yehi Ratzon, may it be God's will. Shabbat Shalom. We turn to the Baruch Hu, page 28. Please rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach.
לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro ma'ariv aravim. B'chokhmah poteach she'arim u'vituna meshane itim u'machalif et hazmanim u'misader et hakochavim b'mishmorotehem barakia kirtzono. Borei yom v'layla golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגי יומם ולילה נגי יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת פעם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם.
Ani Adonai Elohechem, Asher hotzeiti etchem me'eretz Mitzrayim, להיות לכם לאלוהים. אני Adonai Elohechem, Adonai Elohechem emet. We continue with Mi Chamocha, our song of salvation. Mi Chamocha Bailim Adonai, Mi Chamocha Nehedar b'Kodesh, Nora Tehilot Oseh Pele, Nora Tehilot Oseh Pele, Oseh Pele. Mi Chamocha Bailim Adonai, Mi Chamocha Nehedar b'Kodesh, Nora Tehilot Oseh Pele, Nora Tehilot Oseh Pele, Oseh Pele. מלכותך רוב ענך, בוקע יום לפני משה, זה לי ענו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. Mi Chamocha Bailim Adonai, Mi Chamocha Nehedar b'Kodesh, Nora Tehilot Oseh Pele, Nora Tehilot Oseh Pele, Oseh Pele. ונאמר כי פד אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גל ישראל. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום. שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ברוך אתה, ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום. שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ועל ירושלים ועל כל עמו. ועל ירושלים שלום. ועל ירושלים ועל כל עמו. ועל ירושלים שלום. ברוך אתה אדוני
Shalom. Shalom Aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al kol yoshvei Tevel ve'al Yerushalayim. Ve'shamru b'nei Yisrael et HaShabbat לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We turn to the Amidah. Please rise. Adonai sefatai tiftach ufi agitei latecha. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai, Eloheinu, Elohei avotenu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, Vekonei HaKol, Vezocher Chasdei Avot ve'imahot, Umevii Geula livnei bneihem, Leman Shemo be'ahava, Melech Ozer u'Moshia u'Magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham, Bezrat Sarah. Atah Gibor le'olam Adonai, Mechaye HaKol, Atah Rav le'Hoshia, Mechalkel Chayim bechesed, Mechaye HaKol berachamim rabim, Somech noflim verofeh cholim, Umatir asurim, Umekayem emunato, Lishen
עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלוך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We take a few moments for silent prayer. יהיו לרצון אמרי פי, יהיו לרצון אמרי פי, והגיעו ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי. Oh, may the words of my mouth, the meditations of my heart be acceptable before you. O God, my rock and my redeemer. Ose shalom bimroma, Yaseh shalom alenu, Yisrael, V'emeru, V'emeru, Amen. Love that melody. We turn now to smachot, to a moment of happiness. If you have a happy thing to share, feel free to put it in the chat. We will circle back to it in a moment. I'm going to share a happy thing, which is I found out tonight that dancing in the aisles during Lecha Dodi is real. I thought it was a rumor, but I saw it tonight, so it's a good feeling. We make a Mishaberach, a healing prayer for those in need. We offer our prayer to Jana Cox, Karen Gouchard,
Susan Agrest, Jim, Richard, Sharon, Bobby, Denise Gorham, Mary Corrigan, Harriet Zimmer, Bob Zimmer, Michael Simon, Janet Schuldiner, Sarah Dreyfus, Gladys Schuker, Wayne Kabak, Theodore Williamson, Robert Ascione, Marion Bartholomew, Bruce Levinson, Eileen, Bill, Derek, Julie Morgan, Randy Sobelman, Andy Seidman, David Horowitz, Martha Steinman, Norma Pomerantz, Claire Kalman, Chaya Deo, and Baby Bell. Are there additional names at this time? Mishaberach Avotenu ve'imotenu, Avraham, Yitzhak, ve'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, ve'Leah, Hu Yivarech et Aholim. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And together we say, Amen. Mishaberach Avotenu Mekor Avraham Leimotenu. May the source of strength who bless the ones before us help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mishaberach imotenu mekor Avraham leavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. We turn to our concluding prayers. Aleinu is on page 282. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו We turn now to Kaddish as we mourn those who are no longer with us but are here through the blessings of memory. We observe the yahrzeits of Henry Blader, Oscar Susser, and Jerome Sadler. We mourn the loss of Marilyn Berliner, Trudy Owet, Elliot Levine, Joanne Raskus, Reina Ragonetti, Jean Abrams, Jerry Horowitz, Barnett Berliner, Dorothea Francescan, Susan Brown, Joyce Wallace, Joan Holland, Lillian Stein, Stanley Rennick, Raya Yashina, Sandra Engelson, Alice Chernick, Richard Mallon, Joseph Eney, David Eney, Jerome Hames, Marcia Burnham, Ralph Suskin, and Robert Haskell. To those names we add Ronnie Hyman. Any additional names at this time? Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah.
Bialma divrach yirute v'amlich malchute. B'chayachon u'v'yomechon u'b'chaye dechol beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehe shme rabba mevarach le'alam u'almei almaya. Yitbarak v'yishabach v'yitpa'ar v'yitroman v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudisha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nehemata da'amiran bi'alma v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu ve'el kol Yisrael v'imru amen. Osei shalom bimromav. Hu ya'aseh shalom aleinu ve'el kol Yisrael v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Ve'imru, ve'imru, amen. Ve'imru, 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 amen. Please be seated as we invite up Jill Wilkinson to the bima for announcements. Shabbat shalom. Shabbat shalom, everyone. We actually almost have a minyan. We have 9 people here, which is very exciting. So the funny thing about Lachadodi is that on a call earlier this week that Steph and I were on with the rabbi commented that she has never actually seen us dancing because, obviously. So when I walked in tonight, Steph said, Jill, we're going to dance. And I said, okay, we're going to dance in the aisles. And that's what we did. We danced. I'm so disillusioned. I thought I manifested that. Oh, well. Yeah, no, it's real. We really do dance. So that was exciting. So just want to remind everyone, we are having in-person services. We welcome people to come. We would love to have you here when you're comfortable. Just remember to sign up with Sandy because, we have some limitations on numbers, obviously, but we really encourage people to come if you can, and it's so good to see you all here. Additional announcements, we have Julie is going to be interviewing as part of her At Lunch With Susan Rosenberg Jones and Rebecca Naomi Jones, her daughter. They're going to be talking about thoughts on Jewish identity and their projects they're working on. So that's on March 18th, so be sure to catch that. And we have a really cool program coming up called Body and Soul, which there's a jazz film that talks all about the connection between Jewish composers and Black musicians. You got to watch the film and then come to the Q&A with the filmmaker and director. And there's also going to be live jazz performances. We have one of our own, Antoine Dry, who's going to be on trumpet. We'll have Hila on the piano, and we'll have some Broadway artists singing. So very exciting stuff. And we have a ton of Passover events coming up. So check the e-blast. There's just a lot going on. We have a lot going on here, and we're just so excited. And we thank you all for joining us each and every week. And Shabbat Shalom. And thank you, Canner. Thank you, Dimitri. Thank you, Rabbi, for yet another beautiful service. And outdoor service next week. Oh, yes, we're having an outdoor service next week. So come. It starts at 6. I've got my little coaches over here telling me what's going on. So yes, outdoor services. The last one was amazing. We had so many people show up. So come one, come all. We look forward to seeing you. So Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Thank you. We close with words of blessing and hope. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Keni Ratzon. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka. Keni Ratzon. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yisem lecha shalom. Keni Ratzon. May you feel God's presence within you always, and may you find peace. Amen. Adon Olam, Hashem Olam.
בטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפשו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפשו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה הוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפשו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה. בידו הפקיד רוחי ועת ישן ואעירה, ועם רוחי יביאתי, אדוני לי ולא אירא. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפשו כל, מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה הוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נשא וחפשו כל, אזי מלך שמו נקרא, אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, הוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא היה והוא הווה בתפארה. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.